Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансене куҫарасси тата ҫурт-йӗре тӗпрен юсасси. Паян ҫак ыйтусемпе селектор канашлӑвӗ иртрӗ. Унта регион пуҫлӑхӗсем хутшӑнчӗҫ. Кӑрлачӑн 25-мӗшӗччен регионсен авариллӗ ҫурт-йӗрсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерсене куҫарас енӗпе программӑсем йышӑнмалла пулнӑ. Ҫак ӗҫе 12 регион ҫеҫ пурнӑҫланӑ. 2012 ҫулччен авариллӗ тесе йышӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансене иртнӗ ҫул вӗҫӗччен куҫарса пӗтермелле пулнӑ. 21 регион ӗҫе пурнӑҫламан. Айӑпа кӗнӗ регионсене ҫӗршыв ертӳҫин хушӑвне пурнӑҫламаннине, ҫирӗп явап тытма тивнине пусарсах каларӗҫ. Чӑваш Енре иртнӗ ҫул авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансене куҫарма 200 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. 200 ытла ҫемьене ҫӗнӗ хваттере куҫарма май килнӗ. Пурӗ вара 5 ҫула 5 миллиард тенкӗ яхӑн пӑхса хунӑ. Пурӗ 13 пин ытла ҫынна хӑтлӑ хваттерпе тивӗҫтермелле. Республикӑра нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсассине йӗркелесе пырас тӗллевпе ятарлӑ саккун йышӑннӑ. Унта юсав валли тӳлемелли чи пӗчӗк виҫене пӑхса хунӑ. Вӑл пӗр тӑваткал метршӑн 5 тенкӗ те 20 пуспа танлашать. Юлашки ултӑ ҫулта республикӑра 1 500 яхӑн ҫурта тӗпрен юсанӑ. Ҫакна валли 3 миллиард тенкӗ яхӑн тӑкакланӑ. Паян Шупашкарти коллектив урамӗнче пурӑнмалли ҫӗнӗ ҫурт хута ячӗҫ. Пая кӗрсе хваттер туянакансемшӗн тем пысӑкӑш савӑнӑҫ ку. Ҫурта туса пӗтерессе 7 ҫул кӗтнӗ вӗсем. Строительство организацийӗ улшӑнсан ҫеҫ ыйтӑва татса пама май килнӗ. Коллектив урамӗнчи ҫурта 2006 ҫулта хӑпартма тытӑннӑ. Кунта 16 ҫын пая кӗнӗ. Ултӑ пайтаҫӑ строительство чӑрмавлӑ пулнине туйса илсе хӑйсен пайне сутса яма ӗлкӗрнӗ. Вуннӑшӗ вара ҫурта хӑпартса пӗтерсе ӑна хута ярасса шаннӑ. Анчах та паллӑ мар сӑлтавсене пула 2008 ҫулта строительство чарӑнса тӑнӑ. Иртнӗ ҫул ҫак ҫуртпа ҫӗнӗ строительство компанийӗ ӗҫлеме тытӑннӑ. Анчах та объекта малтанхи организаци проекчӗпе тытӑнман. Чи малтанах кунта пӗр подъездлӑ ҫурт хӑпартма шутланӑ пулсан халӗ кунта икӗ подъездлӑ ҫурт ҫӗкленчӗ. Тӑхӑр хутлӑ ҫуртра 53 пӗр пӳлӗмлӗ, 64 икӗ пӳлӗмлӗ хваттер вырнаҫнӑ. Ултава лекнӗ пайтаҫӑсен хушма тӑваткал метршӑн ҫеҫ тӳлеме тивнӗ. Коллектив урамӗнчи хӑпартнӑ ҫурта пая кӗнисем паян телейлӗ. Вӗсем ҫитес кунсенче ҫӗнӗ хваттере кӗрсе уяв тӑвӗҫ. Анчах та Шупашкарта ултава лекнисем пайтах-ха. Вӗсем те пурнӑҫ йӗркеленсе каясса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Татьяна Трофимова, Евгений Анисимов. Паян Раҫҫейре медицина каяшӗсене тирпейлекен пӗрремӗш участок хута кайрӗ. Вӑл Чӑваш Енри васкавлӑ пулӑшу больницин никӗсӗ ҫинче вырнаҫнӑ. Халиччен медицина каяшӗсене ятарлӑ полигонсене турттарнӑ. Кӑларса пӑрахиччен вара ку йӑл материала стерилизаци тунӑ. Тавралӑх сиен ан кӳтӗр тесе темиҫе хутчен вӗретнӗ. Паянтан вара Шупашкарти тухтӑрсем хаш сывласа яма пултараҫҫӗ. Пӗтӗм хура ӗҫе ҫӗнӗ йышши ятарлӑ аппарат пурнӑҫлать. Медицинӑра усӑ курнӑ кирлӗ мар япалана тирпейлекен машинана Италире туса кӑларнӑ паха материалсенчен хатӗрленӗ. Унта пӗр харӑс Б тата В категориллӗ медицина каяшӗсене тирпейлеме пулать. Ятарлӑ стерилизаци камерине темӗн тӗрлӗ чашӑк-тирӗк, бинт таткисем, шприцсем те вырнаҫаҫҫӗ. Хӑватлӑ ротор ҫивӗч чирсене хӑвӑрт ӗҫлеттерет. Стерилизаци тунӑ вӑхӑтра камерӑри температура 151 градус таран ӳсет. Тасату ӗҫӗ вӗҫленеспе медицинӑра усӑ курнӑ япаласенчен тусан ҫеҫ юлать. Тусанӑн шӑрши те ҫук. Унсӑр пуҫне вӑл тирпейленӗ хыҫҫӑн тӑваттӑмӗш категориллӗ каяшсен шайне лекет. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗлӗхе лайӑх хак пачӗ, экономика тата медицина пӗр тӗллевӗн аталанса пынипе кӑмӑллӑ юлчӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Дмитрий Ковалев. Чӑваш гидрометеоцентртан пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн республикӑра шартлама сивӗсем нарӑсӑн пӗрремӗшӗчченех тӑма пултараҫҫӗ. Сывлӑшри вӑтам температура пирӗн климат норминчен 7 градус сивӗрех. Ҫӗрлесерен 31 градус таранах сиветме пултарать, вырӑн-вырӑнпа 35 таранах. Ҫавӑнпа та Чӑваш Республикин гражданла оборонӑпа чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗ халӑха асӑрхануллӑрах пулма чӗнсе калать. Ӑшӑ паракан ҫӑлкуҫсем хӗрсех ӗҫленӗрен авари тавраш пулма пултарать, сивӗре шӑнса пӑсӑлассинчен те сыхланмалла. Ватӑ ҫынсене интернет азбукине вӗрентесшӗн ҫак пуҫарупа Раҫҫей Пенси фончӗпе Ростелеком пӗрлешӳ тухнӑ. Проекта пурнӑҫа кӗртес тӗллевпе вӗсем малашне тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемешкӗн тӗв тунӑ. Кун пирки калакан килӗшӗве Раҫҫей Пенси фончӗпе Ростелеком пӗрлешӳ нумаях пулмасть алӑ пуссах ҫирӗплетрӗҫ. Ҫав документ тӑрӑх ҫитес вӑхӑтра аслӑ ӑрури ҫынсем валли интернет азбуки ятпа ятарлӑ пособи хатӗрлемелле. Унӑн электронлӑ тата пичет версийӗсем пулӗҫ. Пичет кӑларӑмне пенсионерсене компьютер пӗлӗвӗн курсӗсенче валеҫсе парӗҫ. Электрон версие вара кашниех ятарлӑ сайтра тупма пултарать. Вӑл ҫывӑх вӑхӑтра ӗҫлесе кайӗ. Унта электронлӑ майпа патшалӑх пулӑшӑвне илмелли йӗркепе те паллашма май пулӗ. Хура-шурне самаях астивнине пӑхмасӑрах пурнӑҫ илемне курма, малашлӑха шанма пӑрахман вӑл. Етӗрне районӗнче пурӑнакан 90 ҫулти Анна Суворова ҫынсене хисеплет, тӑванӗсене сума сӑвать, ачисемпе тата мӑнукӗсен ачисемпе савӑнать. Хисеплӗ ватӑна сумлӑ юбилей ячӗпе Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин саламласа ҫыру янӑ. Анна Суворова 1924 ҫулта Етӗрне районне кӗрекен Хучаш ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Хучашри вӑтам шкултан вӗренсе тухсассӑн Етӗрне районӗнчи педучилищӗра пӗлӳ пухнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан 17 ҫулти пикен арҫын ӗҫӗсене тума тивнӗ. Тракторпа ҫӳренӗ вӑл, вӑрҫӑ пӗтичченех хурҫӑ утпа ӗҫленӗ. Салтак вийӗнче те вӗренсе, салтак вийӗнче вӗренсе, пӑшал пеме вӗренсе, темскер шӑтӑксене чавса, тем те туса эпир. Мӗн, унта вӗренсе тата ҫул тума та кайса Чураш патне, Асламас патне ҫул тума. Ҫул тума кайса унта ӗҫлесе, мен лашасемпе каяттӑмӑрччӗ те, лашасемпе арҫынсем пыраҫ, турттарса пыраҫ. Ун чухне мин ҫук-ҫке, асфальт ҫук. Асфальт тума кайса ҫанта. Вот. Панче ҫурса пурӑнса паянхи кун астӑватӑп. Мӑшӑрӗпе телей курса пурӑнма Анна Яковлевнӑна Турӑ пӳрмен. Чунтан юратнӑ упӑшки вӑхӑтсӑрах ҫӗре кӗнӗ. Икӗ хӗрне вӑл пӗчченех ура ҫине тӑратнӑ. Эп мӗн пӗчӗкренех ӑна ӗҫре куратӑп. Ялан, ялан, ялан. Халь ҫак вӑхӑта ҫитсе те мӗнле каламалла, ялан ӗҫре, ялан ӗҫре. Аллипе те пулин, халӗ утса ҫӳреймест пулсассӑн та ялан аллипе те пулин ӗҫлет темелле ӗнтӗ ҫапла. Ҫыхать, мӗнте пулин сӳтмелли тупать, вӑл шырасах тӑрать хӑйне валли. Хаҫат вулать те, Вали, ҫакӑнта сана валли ҫакӑн пек сӗнӳ тупрӑм тесе мана касса парса ярать вара. Ӗҫлеме пӑрахман вӑл халь те. Ҫӑва тухсан, ҫура тухсассӑн ӑна хӑйне валли ятарласа йӑран лартса паратпӑр. Йӑран ларттарать вӑл. Вара вӑл ҫавӑнта тухса кашни пӗчӗк ҫумӗсене те кашпе ялан туртсах тӑрать хӑйӗнне. Ӑна ӗҫлемесессӗн алӑ ҫӑвӑрса ларать тет, ал-ура ҫӑвӑрса ларать тет, мана валли кирлӗ тет. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Анна Суворова фермӑра вӑй хунӑ. Ӗҫре ҫитӗнӳсем тунӑшӑн вӑл хисеп хучӗсене, медальсене тивӗҫнӗ. Хисеплӗ ватӑна сумлӑ юбилей ячӗпе Етӗрне район пуҫлӑхӗн ҫумӗ Владимир Семенов Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин янӑ саламлӑ ҫырупа паллаштарчӗ. Ҫырупа пӗрле подарокне те кӑшт пӗчӗккӗ пулсан та мӗн-там-ха подарокне те. Спасибо, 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 спасибо. Анна Яковлевна мӑнукӗсен, ачисен пурнӑҫӗпе кӑсӑклансах тӑрать, вӗсен ҫитӗнӗвӗсемшӗн савӑнать. Шанччен пурӑнас килет ман. Унта вӗрентсе кӑларап, кӑлармалла. Тата вӗрентсе кӑларса ӗҫлетӗр вӑл, качча кайтӑр, ҫавсене пилесе хӑвариччен пурӑнас килет ман. Вот. Ӗмӗрне нушаллӑ ирттернӗ пулин те Анна Суворова паянхи кун та чун ӑшшине, кӑмӑл-туйӑм хастарлӑхне ҫухатман. Ватӑ паян тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫыннисен ӑшшине туйса пурӑнать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Республикӑра социаллӑ пулӑшу паракансем патне халӗ интернет урлӑ ҫырӑнма май пур. Ӑна валли ятарлӑ портала кӗмелле ҫеҫ. Ҫӗнӗлӗхе халӑх хапӑл туса йышӑннӑ. Тытӑм социаллӑ пулӑшу паракан патне килтен тухмасӑрах меллӗ вӑхӑтра ҫырӑнма май парать. Ҫавӑн пекех кӑмӑл тӑвакансем порталта социаллӑ пулӑшу паракан уйрӑмсем пирки тӗплӗнрех пӗлме пултараҫҫӗ. Халӑха йышӑнмалли график та пур унта. Сӑмах май, ҫынсем юлашки вӑхӑтра интернетпа туслашсах пыни сисӗнет. Ҫакна тӗрлӗ тухтӑр патне электронлӑ майпа кунсерен 2000 ытла ҫын ҫырӑнни те ҫирӗплетет. Статистика тӑрӑх, электронлӑ медицина регистратури ӗҫлеме пуҫланӑранпа Чӑваш Енре 1 миллион ытла ҫын ҫак пулӑшупа усӑ курнӑ. 2013 ҫулта уйрӑлакан ҫемьесен йышӗ ӳснӗ, 4,5 ҫурӑран иртнӗ. Ку вӑл унчченхинчен 5% ытла. Ҫав вӑхӑтрах пӗлтӗр 10 пине яхӑн ҫемье чӑмӑртаннӑ. Ҫавнашкал пӗтӗмлетӳсемпе Чӑвашстат паллаштарать. Ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем ытларах чухне туйӑмсене ҫемье ҫавӑрса ҫирӗплетеҫҫӗ. Хулара ҫак йӑлана ҫирӗп пӑхӑнма пӑрахаҫҫӗ пулас. Кунта ҫамрӑксем ирӗклӗн пурӑнма хӑнӑхса кайнӑ. Мендельсон маршӗ Елчӗк районӗнче час-часах янӑранине палӑртнӑ. Пин ҫын пуҫне тивекен кӑтартупа вӗсем республикӑра малта пыраҫҫӗ. Красноармейски Ҫӗмӗрле районӗнче те мӑшӑрлану керменне ҫул хывнисен йышӗ ӳснӗ. Улатӑр, Куславкка районӗсенче вара сайрарах. Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Элӗк тата Ҫӗрпӳ районӗсенче ҫемье ҫавӑракансене тепӗр чухне ҫине тӑрса яваплӑ ҫак утӑма тума хистенӗ. Уйрӑлакансен йышӗпе Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр малта пыраҫҫӗ. Йӗпреҫ, Куславкка, Муркаш районӗсенчи ҫемьесенче юрату, татулӑх, ӑнланулӑх хуҫаланать. Регина Кубайкина, Республика. Ҫӗнӗ Шупашкарта шкул хаҫачӗсен пултарулӑх конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене палӑртрӗҫ. Регионсем хушшинче ирттерекен ҫак форум пуҫаруҫи «Грани» хаҫат. Республикӑра вӑл саккӑрмӗш хут иртрӗ. Ҫул иртнӗҫемӗн конкурс шайӗ ӳссех пырать. Маларах унта хамӑр республикӑри ҫамрӑк журналистсем кӑна хутшӑннӑ пулсан, кӑҫал ӑмӑртӑва Раҫҫейри 21 регионтан килнӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх конкурса пӗтӗмлетме тата чи пултаруллисене чыслама Ҫӗнӗ Шупашкарти музыка шкулне пуҫтарӑнчӗҫ. Шел те, ытти регионта пурӑнакан ҫамрӑк ҫыравҫӑсем уява килеймен. Анчах йӗркелӳҫӗсем пур-пӗрех вӗсене парнесемсӗр хӑвармарӗҫ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчи тата яллӑ районсенчи шкул корреспонденчӗсене информполитика министрӗ Валентина Андреева саламларӗ. Малашне те ҫырас ӑсталӑха аталантарма ӑнӑҫу сунчӗ. Шкул пресс 2014 ӑмӑрту ҫамрӑксемшӗн питӗ паха пулчӗ. Чаплӑ лару-тӑрура савӑннисӗр пуҫне ачасем журналист профессине алла илме пулӑшакан тӗрлӗ мастер-классене хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансем хӑнӑхнӑ массӑллӑ информаци хатӗрӗсене ытларах шанаҫҫӗ иккен. Ҫакна Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ ирттернӗ ыйтӑм ҫирӗплетет. Социологи тӗпчевӗ тӑрӑх республикӑра пурӑнакансем интернет уҫлӑхӗнче кун кунлакан блогерсен статйисене вуласах каймаҫҫӗ. Ыйтӑма хутшӑннисен 54 проценчӗ телевиденипе радио тата хаҫат тӗрӗс хыпарпа тивӗҫтерет тесе шутлать. Хӑнӑхнӑ ҫавнашкал массӑллӑ информаци хатӗрӗсене уйрӑмах аслӑрах ӳсӗмри ҫынсем шанаҫҫӗ. Тӗрлӗ блоксенчи хыпар-хӑнара вара ыйтӑма хутшӑннисен 13 проценчӗ ҫеҫ ӗненет. Гуманитари институчӗн ӑсчахӗсем тӗпчеве иртнӗ ҫул вӗҫӗнче ирттернӗ. Унта тӗп хулара, Ҫӗн Шупашкарта, Улатӑрта, Канашра, Куславккара, Ҫӗрпӳре, Етӗрнере пурӑнакансем, ҫавӑн пекех Улатӑр, Патӑрьел, Вӑрнар, Йӗпреҫ районӗсенче тӗпленнӗ 600 ытла ҫын хутшӑннӑ. Ҫитес вырсарни кун Пӗтӗм Раҫҫей йӗлтӗр ҫине тӑма хатӗрленет. Йӗлтӗрҫӗсен йӑлана кӗнӗ тупӑшӑвне Чӑваш Енре пурӑнакансем те хастар хутшӑнӗҫ. Шупашкар районӗнчи Матикасси ялӗнчи 81 ҫулти Вера Орлова та ниме уямасӑр старта тухма хатӗрленет. Хӑйӗн тӗслӗхӗпе вӑл пурне те спортпа туслашма, сывӑ пурнӑҫпа пурӑнма хистет. Сӑмах май, вӑл Чӑваш Енри чи аслӑ йӗлтӗрҫӗ. Хӑйӗн ҫулне пӑхмасӑрах Вера Орлова ҫулсерен Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑртӑва хутшӑнать. Хастар кинеми мӗн пӗчӗкрен спорта кӑмӑлланӑ. Шкулта вӗреннӗ чухнех ӑмӑртусене хутшӑннӑ. Пӗр класра вӗренекен арҫын ачасенчен юлас мар тенӗ. Анне пулсан ывӑлне те спорта явӑҫтарнӑ. Кӳршӗри ачасемпе пӗрле Атӑл леш енне йӗлтӗрпе ярӑнма илсе кайнӑ. Ачасене пуҫтарап та ачасемпе пӗрле унта пӗр кайӑпӑр та лысый гора ҫинче, унта ниҫта та утма та пӗр хошӑк та ҫуккӑччӗ. Ярнаҫҫӗ тӗлӗнмелле халӑх питӗ, питӗ халӑх. Мӗн пулсан йӗлтӗрҫе тӑрса питӗ каятчӗҫ. Ун чухне Атӑлӗ питӗ ӗнтӗ ытла анлӑ пулман, ҫимех сийӗ пулман. Вера Афанасьевна старта ыттисем пек ҫӑмӑл тумтирпе мар, ӗлӗкхи сурӑх тирӗнчен ҫӗленӗ кӗрӗкпе, тенкӗсемпе тухӗ. Чӑваш халӑхӗн ҫи-пуҫӗ вӑл ҫав тери илемлӗ, ӑна манмалла мар тет харсӑр кинеми. Пин чӑваш ҫи-пуҫӗ, ҫак Ишлейский, Чебоксарский, Ядерский, Аликовский районсен пин чӑваш ҫи-пуҫӗсем потяшкӑллӑ саппунпала, тӗрленӗ юбку кофтӑсемпала. Вӗсем питӗ илемлӗ. Ну, пин ҫи-пуҫпа ниҫта та театрта тухакан ҫук. Эп ҫав мана вӑл кӑмӑла питӗ йывӑра килет. Пин пек ҫи-пуҫ. Мӗнле мӗнсенче ярмӑрккасенче пухӑсенче кӑвакалсем пек, хурсем пек пӗр пек гармошкӑласа мӗн туса утнӑ илемлӗн. Илккипе ӑна пырса значит, пен хутлӑ-хутлӑ мар, питӗ илемлӗ ҫи-пуҫ пен. Ну, халь вӗсене пен ниҫта та пураймастӑп. Вера Афанасьевна старта тухмашкӑн хатӗрлене пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫак кунсенче вӑл Шупашкарти Ленин районне ӑмӑртӑва хутшӑнасси пирки заявка панӑ. Унсӑр пуҫне кунсерен йӗлтӗр ҫине тӑрса ҫурт тавралла пӗр-икӗ ҫаврӑм тӑвать. Ӑмӑртӑва тухма юрӑ та хайланӑ. Ҫамрӑксем пит савӑнаҫҫӗ, йӗлтӗр малалла шусан. Вера Орловӑна ҫамрӑксен пуласлӑхӗ ҫав тери пӑшӑрхантарать. Ҫавӑнпа вӑл хӑйӗн тӗслӗхӗпе ыттисене те спортпа туслашма йыхравлать. Ну, ҫамрӑксене ытти усал шухӑшсем ан тытчӑр тесен вӗсен спортпа питӗ явӑҫтармалла. Вӗсен пуш вӑхӑт пулмалла мар. Вӗсем унта-кунта таҫта магазинта таҫта мӑн ҫынсем хыҫҫӑн кайса сӑра ӗҫсе туса аппаланмалла мар. Спорт вӑл самый ҫынна малалла яракан япала вӑл. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев. Вӗсем Сочие каяҫҫӗ, анчах канма е Олимпиадӑра ӑмӑртма мар, ӗҫлеме. Чӑваш студенчӗсем ӑмӑртӑва килнисене пулӑшӗҫ. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем Сочири Олимпиадӑна каймашкӑн 2 ҫул каялла хатӗрленме пуҫланӑ. Чи малтан вӗсем интернета кӗрсе волонтерсен заявкисене хӑварнӑ. Унтан Олимпиадӑна йӗркелекенсем ҫырупалан ятарлӑ тестсем ярса панӑ. Экономикӑпа технологи колледжӗнчен 94 студент Сочие каяҫҫӗ. Вӗсем унта волонтерсем пек мар, ӗҫлесе укҫа илме тӗллев лартнӑ. Сочине каймалли пирки колледжра пӗлтӗмӗр. Пире хамӑр вӗрентекенсем каласа пачӗҫ те, эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Пире Олимпиадӑна поварсем пулма илсе каятпӑр терӗҫ. Эпир савӑнтӑмӑр ӗнтӗ пирӗн вӗрени, пирӗн практика Сочинче иртнишӗн. Питӗ нумай ҫӗнӗ япала курасса шанатпӑр. Питӗ ҫӗнӗ япаласем пулассине вӗренессе шутлатпӑр. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗренекенсем вара волонтерсем пулма хаваспах хутшӑннӑ. Олимпиада тӑршшӗпе вӗсен ют ҫӗршывсенчен килнӗ хӑнасене пулӑшса пымалла пулать. Ҫавӑнпа та студентсем скайп урлӑ Олимпиадӑра кирлӗ пулакан ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Акӑлчан чӗлхи тата логика пӗлӗвӗсене тӗрӗслекен тест панӑ. Хӑшӗ-пӗрисене Хусан хулине кайса курма та телей пӳрнӗ. Унта вӗсем 3 кун Олимп вӑййисен йӗркисене вӗреннӗ. Темиҫе тапхӑрлӑ тӗрӗслев хыҫҫӑн 100 000 ҫамрӑкран чи пултаруллисене суйласа илнӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчен хӗллехи Олимпиадӑна 5 студент хутшӑнать. Республика кӑларӑм валли Светлана Рекимова, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Италия близко. Беатриче – изысканность, чувство меры и безупречный вкус. Капризный, манящий и недоступный. Он создан, чтобы покорять. Беатриче. Мегамол – мультибрендовый бутик «Стрекоза».